Gasa, itibiyag. Nanang. Apay yun, anak ko. Anya ti mapaspasamakan ka. Nanang, malamin Malamin ka. Ngam agtad-tad mo, dagitiling at mo. Apay akas na dagiti imam. Nagadutiling mabaga. Nanang pangasiyo. Ingkay mga lady tricycle. Ipandaki di ospital. Kasla dyak kabalan. O sige, anak ko. Mabait laang. Tagkidawak iti tulong. Sige, nanang. Mapan kayon. Pangaasim, anak ko. Patib karam dinakam mo. Kabaalam dayta. Di inakpan panawan. Nanang, pasensya kayon. Kunak namin numagasan na. Iso ajak imbagbaga. Unay matanti kastoy, anak ko. Di kayak danag nanang. Kabalak da ito'y. Agpaimbag ka, anak ko. Di na kami panpanawan. O nanang. No kumaimbag ka manasapa. Amang ano saan anak karakaro ti sakit mo, anak ko. Inlimad ko tinagag-agas. Kan nagpadpadoktor. Gapot adyak kaya't amadanagan kayo. Ngamjak matlat ang maimbagan. Dudwa kayo laang nga, anak ko. Iso adyak laki ti kabaulan. No adati mapukaw ka na kayo. Nirisa, nanang. Amo na ka di nga dak dito ospital. Saan pa, anak ko? Ngambay taawagak. Sige, nanang. Adakan ko anan no sarungkaran na kung no saan. Regan, agsagana ka. Tainta sarungkaran ni Lisa. Ha? Apay ka detalya? Isumat lagayam akas jay tilangana. Adagayam sakit na leukemia. Anya? Wan, Regan. Nabayag gayam nga darikrik naan na. Ngam inlimod na. Taim pagarok na, numaagasan. Diyos ko, kaasim ni Lisa. Wan nga, Rod. Iso amasapon nga ipakita tayo, ti pamatag tayo kan kwa na. Tapno ada atumibgar ti pakinakam na. Kat nadardaras ti panagimbag na. Wan talya, aramidan tayo ta amin para iti babae ngay etak. Apay analadaw kang amin ang nagpa-doktor, Lisa. Kita man talangam. Nagpadpadoktora. Idiadak pa lang iti abroad, Regan. Kat inlimad ko nga intultuloy ko ti panagag-agas ko dito eh. Iso nga impagarup ko no umimbagak. Ngam saan matkayam. Ngam apay naskan pa lang nga ilimod mo amin. Di mo impakpakam mo kala kami. Wano kininana dita sila ko ma. Inlimad ko. Gapot adyak kaya't amadanagan ni nanang ko. Ngam kita ang tinagpanagam, Lisa. Nakarkaroon ti sakit mo. Nalapit at ito'y tigasat ko. Saan? Iso nga aklunan tayo latan. Lisa, tulungan ti Bagim. Agpaimbag ka. Di na kami panawan. Diyak may ibaga na umimbagak paywan na saan. Nga may sana ang tikidawakan ka, Regan. No bilang man tapumanaw akong iti da ito abiyag. Pang-asim. Tulungam ti kasingin ko. Di ubay-bayan ni nanang. Oo, Lisa. Aramhidag tayo ta. Pang-aasim ko ma. Agpaimbag ka. Lisa, pangaasim ka din. Agpapigsa ka. Nanang, pagawidan niyo ko man ni Risa. Kaya't ko ida makita kan makasarita. Sigurado ka ka di, anak ko. Wan, nanang. Iso apang maasiyo. Ayaw ba niyo ida? Ngam amang ano madagdaghan ti dagsun ti barukong mo. Kan sakit amarikrik nam no makitam ida, anak ko. Saan, nanang? Patpat ti kapsat ko. Kastamat ti ka anakak. Iso akayat ko kumaida makita. Sakpay nga ipo lang ko tibiyag ko. Ala, uwan, anak ko. Ayabak ida. Ngam pangaasim, tadi mo itulok ako mapsot ka.
agpaimbag ka. Wan nanang, taurayak ti panagawid ta. Dan, sumurot ka kada kami. Sa di mo ti papanan niya, Risa. Agawid kami, ije balay. Imawag ni nanang, ket inyawid dagaya man ni Lisa, ije balay. Kaya't na kami kano ang makasarita. Anya? Masakit ni Lisa. Saan da kano ang masigurado ng pangut pa itibiyag na. Iso akayat kumati agawid. Tapno ang kidaw iti pamakawan. Gapo iti palang lipot na kankuan iti. Wandan, agdadatabid na tinaramid ta. Kat nasaktan unay ni Lisa. Ngam saan ta kumakarkarwan ti pan nakakonsensyata. Intagkit daw iti pamakawan kankuan. Sige, mabit lang. Agpulasak. Agawaam, mamanganuan niya ti mapasama kijay. Agyaman na, Risa. Gaputan nagawit kayo. Lisa, apay akas tamad ng tilangam. Tiyak kayong pagaro pakas na tilangam mamadanunan mi. Dakal gaya man di ka anak. Kayong ingas mo launay. Lisa. Uli tagtag yaman. Gapot a pinatgan nyo tikid daw kung agawit kayo. Tapno makapagdeten na tayo pa'y. Oray apagpiit lang. Apay nga mi, timanaw kayo dito'y balay. Kat nawaya ko madito'y apagyanan nyo. Adda kami. Tapno umay da ka sa rungkaran. Tapno umay agkid daw iti pamakawan. Gapo iti panang lipot medikan ka. Aglo na. Kasladyak ka ba ilang ti makisahukan ka. Diyak ang muna niya di baga. Basta pakawanan na kuma. Kastamat ni Dan. Awan ang yaman ti amin, Risa. Nalipatak ng ijay. Tinapatag kanyak ita. Kat ti panagdeden na tayo manan asang a pamilya. Lisa, kas iting karik idekan ka. Di ka pulos guraan. Nga oray anya pa'y ti mapaspasamak. Sakit anak man iti husto idekan ka. Naawat kon ti amin. Kan kunak nga iso siguro nga impalupos ti apo ang mapasamak ti kastoy. Gaputa muna asaan nga ang paot ti biyag ko. Saan? Pangasin. Di ka kumagsaw iti kasta. Lisa, imaya ka po ta kailiw kan. Agyaman na, Kregan. Gaputa ori kastoy ti kasasaad ko. Adda kayo latan na pud no agagayam ko. Kapanpanaw mat ni Talya itay. Nagis-istorya kami. Kasta ka di? Juan. Maragsa ka na karot. Gaputado kayo nga umay mangliwliwa kanya. Gaputan awanak ton. Diakon makita. Kan mga ti panagsangit yun. Sikamot, Lisa. Di ka kumamot agsaw iti kasta. Katuan mat. Ay, biag ayang agpaiso. Talagang agpating ka. Ngam saan tayo lang nga amo. Agbiag ka pa itinapahot, Lisa. Iso di ka kumagsaw iti kasta. Diyak kaya't alokon ti bagi, Kregan. Gaputan na lawag timbaga ti doktor ko. Kan may sa. Nabayagan na ito ang sakit ko. Gaputan na riknak pa'y lang idiad na akpay siya abroad. Amok nga ibaga. Nga apay ngamin adyak imbagbaga. Bidot siguro ama ko na. Ngamdyak lang amin kayat nga agdanag ni nanang. Ala,
Di mon panunutin da kita. Tinapatag, umimbag ka, Lisa. Talya, saan nga inaklon ni Lisa ti ayat nga dataton ko na. Ngam nasakit lao na tiriknak, kapiti kasasahad na ita. Oray siya, Regan. Nasakit matlaang tiriknak. Gapo iti napagtan na. Nasakit launay. Si sasalon at apimanaw dito'y. Masakit ang nagawid dito'y Pilipinas. Un nga rod, una yung naghasat na. Madayo, tapno ko na ang maka-move on. Iti panangagaw ti kabsat na kinidan. Akaayan-ayat na idi. Ngaman yan, tanakarkaro ti nagbanagan na. Makapakapsot itirik na. Nakakaasi unay ti best friend ko. Un nga rod, Talya. Masaladyak ka bawilan. Ay, tak unay ni Lisa. Isumas niya na unay kan ko na. Nod dala ko mapan nakabalin na. Sublate kong ti sakit na. Ngamawan mo't nga rod ti mabalinan tayo. Kararaglaang ti maitulong tayo kan ko na. Uwan, Talya. Nasudi ti panagayat mo kan ko na. Katsapay lang ko ma. Tagbalin ka nga rod anatibkar. Tapno na lakam to ang maawat ti amin no anyaman ti mapasamak kan ko na. Uwan, Talya. Gamsapay ko matang mimbag. Tauray di nakbayat. Umdasan kanya ka makita ka napigsa. Kan makadwa kas may sagayam. Agtitinulong tayo nga agkararag para kan ko na. Asapay la ko ma, taagimbag. Risa, mabalin ka di asaklutak ti kanak ka. Kabalam ka di. Wen, kailiw ko na saklutan. Kantap no maipariknak ti bara ti pamatag ko kan kwa na. Ala, agsadag ka di ta headboard ti kamam. Tapno di ka unay marigatan. Wen. Adita, nasaklot mo ni baby. Una yan. Makaayayo at talaga nga ubing. Baby, inton dumakal ka. Agsingsing patkawan. Di ka agsubsubang. Tapno saan tong agparikot ni nanang mo. Allah, naawatan nan sa timbagak. Lisa. Oo, agsangit ka manan. Di kayak sangsangit. Tadadda ako mapuyak. Numakitak ti panagsangit yun. Kayat ko, naragsak kayo akanayon. Pasensya kan. Ngam talaga jak magawitan ti panagarupos dagitinwag. Ayun tayam. Kaya't ko adang ganyo kumaanaimbag dagiti ibagak. Lisa, anak ko. Nanang, tata, Risa, kanayon nyo kumaalaglagipan. Nga ipatpatag kayo unay-unay. Kasta kalimot kin kanak. Patpat ganda ka unay. Iso pa nga asim. Tagpaimbag ka kumanak ka. Marik na akong anak sa tata. Nanang, isong ibagak kamin akayat ko nga ibagay ta. Lisa, anak ko. Amoy umat, asipod kinaubing ko. Diyak kaya ti aga-apa. Iso asamay ko ma. Taintanawanak ton. Kanayon kayon to kuma ngagkakatunusan. Katibasit anarugyak a negosyo. Di ko mabaybayan. No di kat padurasan nyo. Kanawan sa bali amang tawid. No di ti kaanakak. Nalabas na ito'y asakripisyong kada kami.
Sinaktan kay ti kastaunay. Kan nagrigrigat ka po kanya. Ngam ita, tilata pagimbagam iti pampanunot. Imbes ko maabaybayan na kami gapo iti kinatangsit ko iti kalabas. Saan? Saan ka di ati karik itikan ka? Kat di kay pulos baybayan? Kan di kay pulos gurguraan? Kan may isa? Awanan ti sabali a pinanunot ko. No di ti pagimbakan tayo. Gaputa may sala ang tinapatay kanya. Ti banor, ti may isa a pamilya. Italanan da anak itikired ang makisaritakan ka, Lisa. Dan, Pakawanan ako ma. Kadagiti inararamid ko kan ka. Ti panang luhok iti kan ka. Ti panang isukat ko kan ka. Iti mismo kabsat mo. kas itinakunak. Awanan kanyak tinapalabas. Talaga siguro asan asyak ti parakan ka. No di ka ti kapsat ko. Mababayin ako na ikan ka. Gapo taado dagiti karik. Awan na pulos tinumpal ko. Dan, nalakang amin abalik sen ti ado akari. Ngam no maminsan, narikat nga aramitan, wano tungpalan. Ngam kas iti na ibagak. Awanan kanyak tinapalabas. Lisa? Ngam gusto matkiti. Tada kayo kiniris sa tinakatuluyan. Tanaadaan kayo iti anak. Tano siya. Amang ano kaasi kalaang. Takitaam tinagbanagak. Amang ano mabalo ka adagos. Makunkonsensya aklat na. Ta iti amin na kinasaya at mo hindi kanyak. Jak sinubadan dita. Kasta mo tinapudno panagayat mo. Jak sinupapakan. Pasing asagam timpay kukin ka. Huston gan. Di ka nagsaumpay. Amang ano mga dasawang. Kat ang sakit materig nana. Huston. Saan aday ta ti panunutam? Awanan kanyak tinapalabas. Kat tilang kitawakan ka. Ti panang ipatag mo iti pamilyam. No anyaman ti domta nga panubok iti biyang iyo. Agbalin kayo anatip ka. Ikarit tayo talisa. Kat ulit at ti dumawat iti pamakawan mo. Gapo ka iti nararamid ko. Nanang! Tatang! Agreeing kayo! Umayo kita ni Lisa! Ha? Apa yan anak ko? Nanang! Saanin nga kangangas ni Lisa? Anya? Agawan niyo, tatang! Oo, Lisa. Nanang! Nairidap ko lang. Kami di makaringag. Kung nakaisimpak ti ulas na. Ngamsaan matan nga kangangas. Wala yung tigastoy, Lisa, nako. Apa, di ka nagpakpakada. Apay, pinanawan na kami matan. Awan man lang di maudi asom. Lisa, anak ko. Nasakit man nga aklunan. Gamas hapon nga aklunan mi ti amin. Amo mi anak karo ti panagrigrigat mo. Isu apalubusan dakan. Nanang! Ala, agsagana tayo. Madaldama lang. Adun ti umay makipagrik na kada tayo.
Apay adi ka nagpakpakanda, Lisa. Jak man ka nangag ti maudi asaom. Sakbay nga impulang mo ti biyag mo. Talya, kasaladyak mamata ni Lisa tinakay masayag. Oray siya. Nagsakit. Nagrigat nga aklonan. Lisa, nasakit ti babanaw mo. Kabawahan ti maramidan mo. Regan Barok. Talya balasang ko. Awanan ti kayemyo. Imbati na tayon. Uwan nga ron. Kat nasakit na panunutan ng awanan ni Lisa. Ti babae. Aba nagipatay. Naanos kan saan aba naging bubukod. Kasila ka ano laang. Idiubing kami pa'y. Nagraragsak kaming agtataray. Iti kabanbantayan. Agbirok iti sabong. Wanoan niya ladita. Angam nagpatinggala ang dagita iti lagi. Gaputa uray niya ti aramidan tayo. Talaga nga awanan ni Lisa. Nagsami ti lagip tinapalabas. Talya balasang ko. Gamasapul aklonan tayo dayto yan. Ti pagpatinggaan ti amin. Naitambunan ni Lisa. Kat ita. Kasla mapukaw ko ti limbong ti panunot ko. Risa, anak ko. Manon adara sa nagkidawa kiti pamakawan na. Ngamususigan naklat na ti konsensya. Malagip ko nagiti nararamid ko iti kalabas. No kumanagsingsing patak. Saan ko makakastay di marikrek na kita? Ala, husto na nako. Nalpasan ti amin. Napakawan na kan. Pagkalmaam ti riknam. Kat mga barwanan ka. Takas ati kayat day di Lisa. Uwan anak ko. Gusto ti ko nana. Di pa ate mong tinapalabas. Tapno malaganan matirik naman na. Kasla nagrigat, tata, nana. Umukuok ti sa mamarikrek na. Gapoy ti pan nakakonsensya. Agsubli-subli kanyak tilagip tinapalabas. Anak, uran niya pa'y tararamidan tayo. Napasin ti amin. Saanan ang may sublit ti amin. Saan na balay? Tas ipapakawan ti kabsat mo kan ka. Awan ti sakit tinakam na apimusay. Lagi-lagi pam ti imbilin na kan ka. At higit di pamilyam ti ikam iti importansya. Ken ti paginbaganda anak ko. Agawid nan, Regan. Mabit lang talya. Kasaladyak mapanawan ti tanam ni Lisa. Ngam nalamiisan ti puloy ti angin. Sumipnat pa yan. Amangan no agtudo. Kat awan pa'y ti payong ta. Ura ang manunakan. Tama nga nagtudo magpaiso. Dito yak pa'y lang. Saan? Urayan kalaangan. Lisa. Orawan kan. Si kalat tatay ayatek. Kat santo pulos agbaliw na ita. Ay ayatan ka unay-unay. Kat diya ko nagayat pa iti sa bali. Gaputo si kalaang tay ayatek. Regan. Napigsan ti guruot. Agawitan. Baliwan tan tulat tati umaymanan dito eh. Well, talya. Kat pangasim. Ag-move on kan. Aginanan ni Lisa iti sa bali at biyag. Iso ang mga barwanan kamit kuman.
at dalatag sakripisyo iti kamang ti pamilya para iti pagsayaatan ti pamilya na. Papagayam, ditaan tinagibusan ti maisapay apakasaritaan, dito'y drama tayo, gasa iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.